Oíche Nollag. Oíche uair a bhean, bhí fear agus bean a go bháil an bóthar siar. Bhí an bhean ar bhain osail, agus bhí an fear a siúil taobh le. Nuair a tháinig siad chuig an tráid, fuil an fear ar chóras an tí ósta. Tháinig fear a tí amach. Cé tosa? Ar seisin. Fear bocht mé ar sa an fear, Iosef is anam dom. Agus cé hí seo? Sin í ma bhean, muire is anam dí. Cad tá uibh? Tá ocras oring agus tá tuirse oring. Ligisteach sa tach sin. Ó níl slí an seo daoibh? Ar sa an fear, agus rún sé an doras orthe. Lig Iosef osna. Fíon snachta a tacht an uas, agus fi an tráid bheag bán. Bhul fuacht ort a wire ar seisin. Bhain sise crotha as a cean, ach ní dúirt si éan ní. Bhuail Iosef ar an doras arís, tháinig fear a tí amach. An tosa táin arís? Ar seisin go faragach. Féach ma bhean ar sa Iosef, tá si fuar, tá ocras agus tart irthi, tá tuirse irthi, tá si tréis tros fada a chur de ar bhain an asal. Ar ghrá dé ligisteach sa tach í. Tán tach lán. Ar sa faratí. Ach tá stábla hál an sin féach. Téag ísteach án más mín libh. Ní lán ach an bhó agus an tásal. Sa stábla fuar lám sin, se rugag an lanamh íosa, mula go dó leis. An chéad oíche nollag fadó riamh.